Улаан-Үдэ хотын засаг дарга Игорь Шутенков Улаан-Үдэ хотын захиргаанай болон хороогой хүтэлбэрилэгшэдые, уласай нютагай эблэлнүүдые, Буряадта ажаһуудаг элдэб яһатанай түлөөлэгшэдые, Буряад Уласай Толгойлогшын дэргэдэхи аха захатанай зүблэлэй гэшүүд болон бусадые Сагаалганай һайндэрөөр амаршалба. По давней нашей с вами традиции, доброй традиции, мы в первые дни собираемся здесь за одним столом вот с вами, с уважаемыми людьми, обмениваемся благопожеланиями, заряжаемся такой хорошей энергией на весь год. Тус уулзалгада хотын засаг дарга нёдондо хэһэн ажал, мүн лэ гараһан жэлэйнгээ түсэбүүд тухай хубаалдаба. Тэрэ 27 нютагай эблэлнүүд хотынгоо хүгжэлтэдэ ехэхэн хуби оруулна гэжэ тэмдэглээ. Гол бүри манай түб хотымнай толгойлогшо, энэ байһан бүхы буряад арад зоной гэхэ юм гү даа, ассоциаци гэжэ байдаг, уридаг, урижа, бүхы түрүүлэгшэнэр нютаг бүхэнэй ерэжэ, эндэ хабаадалсажа, бэе бэенэнгээ һонин дуулажа, ямар энэ хамтын ажал гээшэб, общественная работа, ямар ажал боложо байдаг гээшэб. Тиихэдэ хотымнай, түб хотымнай толгойлогшо манда хадаа баһал һонинуудые хөөрэдэг, бэе бэеэ Сагаан һараар лэ амаршалжа, гол зорилгомнай тиимэл даа. Ехэнхи хабаадагшад соёл, ёһо заншал болон хэлэ сахин хүгжөөхэ талаар горитой ажал ябуулна. Хотын организацитай ходо сугтаа хүдэлдэгбди. Олон асуудалнуудые харадагбди. Энэ наука, образование, культурын байса гэмээр ябажа, хүнүүдээр уулзажа, хубаалдажа, ямар асуудал гараад байна гэжэ тэдэниие мэдэжэ абаад, эндээ сугларжа, мэртэй, манайгаа, городынгоо ноёдуудаараа зугаалдажа, хөөрэлдэжэ, асуудалые зүбшөөжэ байнабди даа. Уулзалгын түгэсхэлдэ шалгарһан зонуудта хотын захиргаанай болон хотын һунгамалнуудай зүблэлэй зүгһөө хүндэлэлэй грамотанууд барюулагдаа. Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Заншалтайгаар Агын Буряадай дайрагта шэнын 1-дэ Сагаалганай һайндэр юундэн шадан субаргын дэргэдэ эхи абадаг. Агын найман эсэгэнэрээ, нютаг оронойнгоо һахюуһадые хүндэлжэ, сагаан эдеэн табаг, сэржэм үргэжэ, хэншүү табидаг. Мүнөө жэлдээ һайн ажал хэжэ, һайн дүнтэй, һайн дүнтэйгөөр, һайн ажалтай, ажал хэе гэһэн. Манай хүбүүднай нютагаа элүүр энхэ бусаг лэ даа. Бүхы арад зондоо хэлэнэб, аха захаяа хүндэлжэ, залуушуулнуудта һайнаар хандажа, һанаһан хэрэгтнай бүтээсэтэй, һанаан бодолтнай сагаан, бултадаа нэгэ нэгээ эбтэй ябажа, һайн буянтай, бурхантай байхамнай болтогой. Элинсэгүүдэйнгээ заншалаар субаргын дэргэдэ сугларагшад сэнхир хүхэ хадагуудаар бэе бэеэ золгожо, һайн һайхан үреэлнүүдээрээ андалдаба. Мүнөөдэр хадаа энэ юундэн шаданайнгаа обоодо эндэ ерэжэ, хии мориной сан, Агымнай дасанай ламанар уншажа, олон зон сугларжа, бэе бэеэ золголсожо, һайн бэе бэедээ үреэлнүүдые хэлэжэ, энэ ерэхэ жэлнай һайн байг лэ даа гэжэ, энэ ехэ жэлһээ жэлдэ эндэ олон хүн суглардаг. Агын тойрогой арад зон, бүхы ноёд һайд. Тиигээд энэ бүхы дайн дажарнай дүүрэжэ, бүхы юумэнэй урагшатай, хии моримнай дээрэ ябахань гэжэл ехэ юумэ уншалга болоно лэ даа. Ямар һайндэр ёохор хатаргүйгөөр үнгэрхэб? Баян сагаан хүндыгөөр, маани мэгзэмэй сууряанай һүүлээр, дуунуудай, хатар бүжэгэй абяан соностоо. Мүн Сагаан һарын гол найр февралиин 21-дэ Ага тосхон дээрэ хизаарай хэмжээндэ эмхидхэгдэхэ. Бүгэдэ зониие уринабди. Арюна Цырендашиева, Содном Дондоков, Буряад ТВ, Ага тосхонһоо.